Nyob zoo ib tsoom phooj ywg yom, nyob zoo na yom. Kuv yuav los tham ib qho qhia cov me tub me nyuam hu ua peb Hmoob no ces tej zaum nyiam no ces lawv kuj, sawv daws kuj tsis tshua siv lawm thiab na. Tab sis yog yus yog Hmoob ces yus yuav tau siv txog li cov uas hlua uas yuav khi ua txiv kaus mom no na yom, rau me tub me nyuam yom. Yog koj twb muaj ib tug me tub lawm koj kuj tsis xav kom muaj mob muaj nkeeg no ces koj yuav khi ib lub li no coj los dai ib lub sw toob rau saum taub hau ntawd, ua ib lub txiv kaus mom kom tej me nyuam thiaj li uas muaj lub sw toob ntawd. Luag tej laus tias muaj lub sw toob ntawd ces yus coj mus rau nruab liaj nruab teb los sis xub zoo xub tsuag los nws muaj lub sw toob ntawd lawm ces nws thaiv tau dab pog no na yom. Ces qhia rau nej cov hluas sawv daws na, ib tsoom phooj ywg cov paub lawm ces tsis hais, tab cov tsis tau paub cov hluas na yom, thiab qhia ua li hais uas qhov nej khi txiv kaus mom no ces tej zaum txawm yus paub los ntev zog lawm yus tsis nco qab thiab na yom. No ces zaum no kuv khi kuv muab qhia rau cov phooj cov ywg sawv daws na, nej ua no na. Nej tuav li no ces nej ntswj tig li no yom. Tig li no, tig li no ne yom. Ces nej ntswj li no thawj lwm ces nej ntswj ib teg li no ne yom. Teg tom qab ces nej rov qab ntswj ib teg no ces ntswj los qis rau ib ntawm ib sab no ne. Ntawm ib sab no ne, nej ntswj li no rau ib sab no ne yom. Ces nej muab txoj qab hlua uas puas tom yus txhais tes tom no los chaws hauv rau txoj kawg no los rau qhov no ne yom. Ces los chaws qhov no mus rau saum no ne. Mus rau saum no ces nws tau ib lub zoo li no na yom. Tau qhov saum no yog lub hau txiv kaus mom ntawd, qhov hau txiv kaus mom na. Ces nej ua tau thaum nej twb ho ua tau li no lawm ces nej kuj ntsia na, muab txoj qab hlua sab nram no no ces ntsig nram no, ntsig nram no, ntsig nram no los dhau rau pem no mas chaws rov rau tshwm sab hauv no, tshwm sab hauv no. Ho txoj sab pem no, txoj sab no ces nej ho ntsig no los rau sab nram no rov los chaws lawm hauv no. Ua li no ces ua tau no ces nej rub na yom, rub li no ces nej rub xwb ces yog lawm yom. Rub tau ces nws yog tau ib lub txiv kaus mom lawm na. Tau ib lub mas qhov no ces yus txhib kom nruj xwb. Yus txhib li no tuaj kom nws los mus ces nws nruj lawm xwb ces zaum no nej txhib li no kom nruj nruj ces nws yog tau ib lub txiv kaus mom na. Mas ces nej rub ces nws tau lawm, yog zoo nkaus lub thi na yom. Zoo nkaus lub thi peb hiab thi xyoob li na ces nws no saum no ces li no, saum no yog lub ntsej saum, ho hauv no ces muab lub sw toob ntxig sab hauv ob txog qab no tuaj rau saum no ces koj cia li muab ua lub rub rau saum lub hau kaus mom xwb na. Qhia rau nej cov tub cov kiv sawv daws, es yog leej twg nyiam xyaum no los ho xyaum, thaum twg yus muaj me tub me nyuam yog yug tau yog tub ces yus ho thiaj tau coj los mus tsis mus tau mus thov luag tej na yom, ces yus thiaj li ua tsuag tsuag poj niam lawv tias kom ua txiv kaus mom no ces yus tsis tau mus thov leej twg na yom. Ces qhia ib tsoom phooj ywg li ntawd na yom. Kuv rov qab muab rhuav rov qab muab ua ib lwm zoo zoo rau nej saib thiab na yom. Rov qab ua ib lwm thiab. Ces qhov no khi yooj yim xwb na, tab sis yog yus tsis paub ces yus mus thawj thawj lawv thiab na. Rov qab ntsia na, tig li no ntswj li no yom. Ntswj tau no ces koj tuav no na, lub voj loj tuaj saum toj no ces rov qab ntswj ib teg no ces lub me no ne yom. Nws yog tau ob lub li no ne yom. Tau li no ces lub no mas qis me ntsis nram, ua rau tom ib sab, ib txog hlua tom no. Txoj qab hlua hauv no ces thiaj chaws hauv no rov qab los yuam rau qhov no, chaws rau qhov no xwb ces tau na yom. Ces nej tig ntxeev tiaj no ces tau na, nej saib nej zoo no ne. Zoo thaum zoo li no lawm ces nws tau li no ne. Ces nej mam li rub ces rub txoj sab nram no no ces ntsig los rau ntawm nco ntsoov lub hau mas lub saum na, lub hau yog lub saum no. Ces nej ntsig sab nram no los rau sab pem toj no, ntxig rov lawm hauv.